27 мамыр 2019 жыл. Біз жаңа Алтын Ордадан шықтық сағат 16:11 кешкі. Алтын Ордаға 13:26 келіп тоқтағанбыз. Жарты сағат олар видео съемка жасадық. Мына жерде тағы бір полиция үйінде тамақ жеп отыр ма? Мемлекеттің көлік құралы мен өздерінің жеке тірліктеріне пайдаланатын полицейлерді қазір түсіруге бара жатырмыз. Бұл мемлекеттің көлік құралдарын халық, біз салық төлей отырып оларға алып берген болатынбыз. О, бірден артып атыр, тоқтатын, бірден артып атыр. Газель бар деп. Мына жерге қойса, мына жерге. Маржан, көрсетіп қой, көрсетіп. Алдына барып ойлайды ма? Алдына барса, я артына. Жеке тірліктеріңізге пайдаланбасыз ба көлік құралын? Ассалаумағалейкум. Есімім Асхат болады. Қызметтік паспортыңыз келсе, көлікке түскеніңіз. Қазір түстім ғой. Қызметтік куәлігіңіз көрсем болады ма? Иә. Ана жерде пробка болып, қырғын болып, тытып болып жатыр да. Алмаз мырза. Сарқынбаев Алмаз, полицейский рота ДПП. 2019-09 сентябрьде бітеді деген ғой уже. Сұрай бар ғой. Иә, сіздің қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма, инспектор? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Киртаев Эрик, инспектор Серикович, 21 жол ротасының қызмет инспекторы. Самай деген серіктеріңіз. Қай жерде пробка дейді? Пробка болып жатыр, сіздер мына жерде көлеңкелетіп отырғандарыңызға, демалып тұрғандарыңызға таңғалып жатырмын да. Бұны не тоқтаттың? Қай жерде пробка дейсіз? Ана Алтын Ордан арғы беті. Апорт па не, светофор, семьяның бағдаршам. Трассаға біз жауап бермейміз ғой. Біздікі аудан аралығында көшелер, ауылдың көшелері. Бұлар неге тоқтады? Білмеймін, сұрамадыңыз ба өзіңіз? Бірдеңе сұрадым әлі жаңаша. Республиканский трассаға батальон жауап береді. Жарайды. Не мақсатта отырсыз? Демалып отырсыздар ма? Жұмыс уақытында? Демалып отырған жоқпыз, адам күтіп отырмыз. Қандай адам? Қағазға кеп беру керек, бізге хаттама соны күтеді. Хаттама толтыратын адам ба? Жоқ, толтыратын емес, хаттама беретін. Қағаз, иә? Оның астында тұрмаймыз. 10 пункттен барып алса болмай ма? Қай жерде? Өздеріңіздің жақын маңайдағы пункттеріңіздің бекітілген. Жоқ, оны алып кеп береді ғой. Тұрған жерлеріңізді әкеп береміз дей ма? 53 приказда солай жазылған ба? Министерство бар ма? Біз попросить еттік қой, алып кеп береді. Алып кеп береді ма? Сізде кім боласыздар вообще? Мен ба? Қазақстан азаматы боламын. Есім Балықбаев Асхат, таныстырдым. Ол менің кластасым, есім Саламат. Сіз ойлап тұрсыз ба, мына кісіні біз тоқтаттық, перегар бар ма, бірдеңке бар ма? Мен білмеймін, перегар бар ма, бар емес па. Сіздер перегарды анықтай алмайсыздар ғой, лаборатория анықтайды. Дұрыс, анықтай алмаймыз. Оны өз дәрігер ғой, дәрігер анықтайды. Бұл жерде көлік құралы да жоқ қой, бұның жүргізуші емес сияқты ғой, жолаушы машина. Білмеймін ғой, қандай өзіне сұрасаңыз болады. Хаттама күтіп отырсыздар ғой, демек. Сізге айтып қой, не үшін отырғаныңыз. Жарайды, болды, хаттама бізде күтеміз онда. Мына көлік бізді хаттама күтіп отырмыз дейді. Ана көшеден келе жатырып көрдік біз жаңа. 10 минут артынан айналып келдік. Хаттама күтіп жатырмыз дейді.